Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuv lub sij hawm ntawm no kuv yuav muab ib zaj xov xwm coj lus tham rau peb sawv daws tau noog thiab tau saib ua ke. Xws li zaj xov xwm ntawm nuav kws yog has txog nyob rua hnub tim 29 kws nyob rua lub hwm Xa Pas, ces ho tau muaj peb lub tsev nws tau raug kub hnyiab kws cig loj kawg nkaus, hab ua rau peb lub tsev ntawm nuav nws twb tau raug kub hnyiab raug puag tsuaj tag huv tib si. Ces kuj yog ib qhov kws ua rau txaus tu siab tshaj plaws li. Ces peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, peb ua neej nyob ces peb xav yuav qhov zoo xwb, peb yeej tsis xav yuav qhov phem li. Tab sis peb lub tsev ntawm nuav ces nws ho tau raug kub hnyiab tag nrho huv tib si lawm. Ces nyob rau peb lub tsev ntawm nuav kuj yog cov tsev kws loj thiab, ib lub tsev ces toog nqe xws li 600 tsiaum, thiab ua rau peb 89 ntawm nuav tau raug txoj kev txom nyem kawg nkaus li cov phooj ywg txhua tug. Ces kuv kuj thaij tsis tau ib qhov kws video rau peb saib thiab, tab sis kuv tsuas muab coj lug tham rau peb sawv daws tau noog ua ke xwb. Ces nyob rua peb 89 ntawm nuav ces kuj tau raug txoj kev txom nyem kawg nkaus li. Ces lub sij hawm kws kub ces yog lub sij hawm kws thaum kws 9 teev tsaus ntuj yom, ces nws tau ho tau raug kub moog rua peb lub tsev ntawm nuav. Ces kuj tsis paub qhov tseeb xyov vim li cas ho tau raug kub thiab. Ces xws li kws peb tau pom hais tias qhov ntawm nuav ces nws yog rua ib hmos, ces kuj yog ib qhov kws cig loj kawg nkaus, cig hlob tshaj plaws li, yeej tsis muaj ib tug kws yuav kav moog tua li. Ces kuj yog ib qhov kws tau txaus tu siab tshaj plaws li cov phooj ywg. Ces peb ua neej nyob ces leej twg los xav yuav txoj kev zoo xwb, tsis muaj leej twg xav yuav txoj kev phem zoo li nuav. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug kws nyob rua lub sij hawm ntau ces tib neeg ho tau cig hlob tshaj plaws, ces tib neeg ho yeej tsis muaj leej twg yuav kav moog tua li. Thiab tsis tas ntawd ua rau lawv tej ris tsho, tej khoom txhua yam hauv tsev tau raug kub hnyiab tag nrho huv tib si, yeej tsis muaj ib yam kws yuav muab tau los li lawm, ces ho tau raug kub hnyiab tag nrho lawm na cov phooj ywg na. Ces ntawm nuav ces yog ib qhov kws tau txaus tu siab tshaj plaws li, thiab nyob rua peb yig ntawm nuav ces nws ho muaj ib yig tau muaj rau tug tuab neeg nyob hauv, ho ib yig ces nws ho muaj plaub tug tib neeg, ib yig ces nws ho tau muaj tsib tug tib neeg nyob rau hauv tej 89 ntawm nuav. Ces kuj tsis paub qhov tseeb xyov vim li cas ho tau raug kub hnyiab tag lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv tham me ntsis rau peb tau noog li nuav xwb. Yog tias ib ob hnub kuv paub qhov tseeb kuv mam li rov qab muab los tham rau peb sawv daws tau noog ua ke thiab. Ua tsaug rau mej txhua leej txhua tus, nyob zoo, ua tsaug ntau.